apakah patient yang selalu mereka masuk kan akan tanya kepada audiologist apakah soalan favourite mereka. Macam kalau patient datang, dia biasa tanyalah, lama ke nak buat test? Test tu macam mana? Mereka akan suka tanya macam mahal ke alat. Lepas tu perlu datang follow up ke tak lagi? Sekali beli ni okay, touch and go. Oh, ada je yang tanya, sakit tak buat test ni? Ya, macam mana sakit ya tidak?